Outa Bella, hommage à une grande dame de la musique africaine. Je suis né le 31 mars 1972 au Cameroun. Très tôt, je crois dans l'antre même de ma mère, je me souviens d'avoir entendu l'Afrique chanter de 1000 façons possibles. Ma mère, mon père, mes frères et sœurs, mes oncles et mes tantes, mes cousines et cousins, nos voisins, nos coreligionnaires, l'école et la radio d'État, à travers nos transistors anciens, chantaient en permanence quelque chose. J'ai grandi en chantant. J'en suis resté enchanté. À plus de 53 ans et bientôt 54, j'entends encore toutes les chansons de ma prime enfance et de mon adolescence monter en l'homme adulte que je suis devenu. Cela arrive par temps de joie ou de tristesse, par temps ordinaires, même en rêve, sous la douche, pendant une marche, en entendant un bruit déclencheur ou à l'écoute des éléments naturels purs, qui me fascinent toujours. L'eau, la terre, le feu et l'air. Avec le recul de la connaissance des œuvres d'art, j'ai par ailleurs pris conscience de ce que je dois à l'ensemble des artistes populaires ou de renom, anonymes ou fameux, qui ont éveillé et entretenu ma sensibilité, qui m'ont appris à aimer la beauté de la vie malgré ses tragédies et sa tristesse quelquefois prégnante. C'est ainsi que je me sens redevable à toutes les générations chantantes de toutes les ethnies africaines du Cameroun, dont les airs nous bercent dès notre incarnation utérine. C'est ainsi que je me sens éternellement redevable aux grandes figures de l'art musical dont les sons enivrèrent ma vie utérine, mon berceau et mes jours et nuits, comme ils continuent à le faire aujourd'hui. J'ai ainsi une pieuse ferveur pour Jean Bikoko Aladin, Nele Youm, Toto Guillaume, les Black Steel, Pierre Didi Tchakounte, André Maritala, Ernesto Djedje Akendenge, Amédée Pierre, Rose Zambo, Anne Marizier, Beko Sade, Charlotte Mbango, Solomuna Moni Bilet, Hoygen Ekwala, François Louga, Ouroy, Bob Marley, les Kassav, Zanzibar et les Têtes Brûlées, Medjomensom Jacob, Manu Dibango, Saleh John, Francis Bébé, Douleur, Echo Roosevelt, Michael Jackson, George Brassens, Prince Nico Mbarga, Fela Nikulapo Kuti, le Bembea Jazz de Guinée, Franco, Franklin Bukaka, Taboulé, Eboa Lotin, Ben et Grace Deka, Dina Bell, Timé Foti, Bébé Manga, Sam Fan Thomas, Elvis Kemayo, Mayele, Pasteur Lapé, Tchala Moana, Nayan Kabel, Myriam Makeba, Sonny Okosons et bien d'autres encore. Mais j'écris ces lignes aujourd'hui pour une grande âme de la musique camerounaise dont je fredonnais les chansons depuis mon enfance, sans même savoir que certaines de ces chansons étaient d'elle. J'écris ces lignes pour payer un modeste tribut à Outa Bella, géniale artiste, chanteuse, compositrice originaire du Sud Cameroun, dont les chansons constituent aussi la chair musicale de mon âme depuis mon enfance, à tel point que j'ai grandi en croyant qu'elle était d'une façon ou d'une autre quelqu'une de ma famille. Outa Bella, dont j'ai découvert seulement après sa mort qu'elle avait doucement disparu début 2021 dans un hôpital parisien, rejoignant humblement la vie ancestrale. On s'accorde pourtant à l'appeler la première diva de la musique camerounaise. Née le 23 juin 1947, elle aurait eu 78 ans aujourd'hui si la mort ne l'avait point emportée à l'hôpital Saint-Gaudens en France. Selon certaines sources, son décès aurait eu lieu les 21 et 22 janvier 2021 et selon d'autres sources, plutôt le 7 février 2021 dans la pandémie du Covid. Sa carrière avait commencé à la fin des années 60, quand fille de paysans de la région de San Mélima, elle s'était rendue à Yaoundé, la capitale du Cameroun, dans l'intention ferme de commencer une carrière musicale, commencer dans la maison familiale, dans les gospels d'église, dans les travaux champêtres et dans les jeux de sa génération en pays boulou.
Elle publie dans la foulée une série de 45 tours, dont le célèbre album Nassa Nassa, qui lance sa carrière internationale. Elle se fait solennellement remarquer lors de l'anniversaire des 20 ans du régime Ahidjo au Cameroun et popularise alors le rythme afro-punk dans lequel elle excelle. Écoutons un peu Nassa Nassa. C'est assez proche du style de Manu Dibango, n'est-ce pas? Elle se fait solennellement remarquer lors de l'anniversaire des 20 ans du régime Ahidjo au Cameroun et popularise alors, comme je le disais, le rythme afro-punk dans lequel elle excelle. Elle brode également dans la siko, le bikutsi, le makossa, l'afro-pop, dans l'afro-soul, dans l'afro-reggae avec la même aisance. Écoutons un extrait de sa broderie à siko. Ainsi publie-t-elle les albums Nassa Nassa, Alou, Keke Meyilamba et plusieurs singles comme Metek en 1978, Pour être heureux en 1981, Mon Boulaye 1969, Zilinga, Bemo, 1969, entre de nombreux autres titres. Elle s'installe très tôt en France, où lui naissent 2 enfants, pendant qu'elle continuera jusqu'au soir de sa vie à faire vivre la musique en elle et autour d'elle. Comme toujours, la production des sons qui plaisent à l'âme était son don et son dada. Quel bonheur de rencontrer des personnes douées et consacrées à leur véritable vocation. J'ai passé la nuit du 21 au 22 novembre 2025 à écouter en boucle les chansons de l'égérie camerounaise. Ce fut une nuit en partie blanche, mais une nuit de joie. Comme un voyage dans les étoiles, dans la forêt équatoriale, dans les arcanes de notre civilisation négro-africaine. J'ai compris pourquoi elle m'était devenue si naturelle que je la croyais éternelle. Cette femme avait fait de la musique comme la prolongation de son être. Outa Bella chante sans forcer, avec tendresse, amour et tact. Sa voix se glisse dans les tons sans accident, sans inflexion artificielle. C'est une chanteuse maternelle au sens sublime du terme, une mère d'infinie tendresse, à la fois mater dolorosa et mater sublima. Sa manière de chanter vous touche et vous soulève dans les hauteurs ou vous conduit dans les profondeurs, sans vous y forcer, comme par un envoûtement lucide. Dans toutes ces chansons, je perçois à la fois de la mélancolie et de la joie mêlée, de la tristesse et de la beauté enchevêtrée. Mais ce qui me marque le plus, c'est l'étonnante facilité avec laquelle Outa Bella musicalise les situations de la vie, comme si elle avait l'art de tordre le cou au malheur. Elle dont la vie ne fut pas sans souffrances et tragédies. Ce qui me marque le plus, c'est la constance du caractère créatif de cette femme, par-delà les hauts et les bas de sa vie. Cependant, lectrice ou lecteur, je ne saurais finir cet hommage posthume à Outa Bella, plus de 4 ans après sa mort, sans faire écho à son cri de détresse. Dans un documentaire réalisé par le journaliste Jean Mater-Nendi de la radio-télévision camerounaise, Outa Bella regrettait de ne pouvoir rentrer vivre au Cameroun parce que les conditions pour le faire n'y étaient point réunies. Celle qui a porté haut dans le monde, pendant plusieurs décennies,
le flambeau de l'art musical du pays du Mont Fako, n'avait pas les moyens de vivre chez nous au Cameroun. Elle n'y possédait pas une maison. Ce n'était pas faute d'en avoir signalé l'urgence et la nécessité aux maîtres du pays, qui n'hésitèrent pourtant jamais à tirer sur eux-mêmes la glorieuse couverture de sa célébrité méritée. Ingrate nation, ingrat gouvernement, héritier fidèle de la barbarie coloniale occidentale, le Cameroun contemporain a encore raté une occasion d'accomplir son plus noble devoir envers les génies que Dieu lui a confiés. C'est dans l'anonymat, loin de la reconnaissance de sa patrie amnésique, que la diva Outa Bella s'en est allée. Et la meilleure façon de lui rendre hommage sera de libérer notre pays de la bêtise, afin d'honorer monumentalement les filles et fils de valeur de ce pays. La musique est un aliment essentiel de l'âme humaine. Elle la reconnecte avec les sphères profondes de l'esprit qui lui accordent son souffle vital. Les artistes musiciens contribuent dès lors, quand ils pratiquent noblement leur art et quand nous savons en apprécier la densité belle, à renforcer notre espérance en la valeur même de la vie, comme expérience et contemplation de l'absolu. Outa Bella, par et dans sa musique, nous a donné des bouées de sauvetage vers l'amour pur qui ennoblit les âmes. En ce sens, nous prions ardemment le Maître de vie, à travers nos mânes ancestraux, pour que l'éternité vivante, angélique, sans réincarnation superflue, lui soit accordée. C'est ce fragile, mais nécessaire remerciement que cette tribune d'un mélomane ému de beauté et de reconnaissance voulait adresser à Outa Bella au sortir d'une nuit blanche musicale en Normandie. Ainsi soit-il. Et pour conclure, écoutons l'un de ces titres que j'aime beaucoup également. C'est bien sûr un titre qui s'intitule Metek. Metek dans la langue boulou. Dans la langue boulou renvoie à la poussière dont nous sommes faits. Cette chanson rappelle à chacun d'entre nous que poussière des poussières, nous ne sommes que poussière. Metek. Nous ne sommes que poussière. En boulou, cela veut dire nous ne sommes que poussière. Je n'ai aucun droit sur ces musiques et les propriétaires des droits d'auteur pourront partager les droits d'auteur de cette vidéo avec moi s'ils le veulent. Aucun problème. Je ne revendique aucun droit sur cette musique. Je veux simplement que les jeunes générations de Camerounaises et Camerounais, d'Africaines et Africains découvrent Outa Bella.
titre Metek, M-E-T-E-K, publié en 1979. Bine Metek, Bine Metek, Bine Metek. Nous ne sommes que de la poussière, nous ne sommes que faits de terre. C'est un appel à l'humilité, c'est un appel à la modestie. Nous ne sommes que poussière, poussière des poussières. Nous retournerons à la poussière. N'oublions pas, et merci à celles et ceux qui vont partager cette vidéo pour faire connaître l'œuvre de la grande diva de la musique camerounaise des années 60-70, Outa Bella. Merci infiniment. Merci de partager ceci à sa mémoire.